Өтөкүнөн Хегиса Хасира информационный берени көрөгөт студияга Виктория Федорова Лейбен бүгүнгү бериге. Турцияга сыры хат чактанан Россия курорттора былжак болулар. Маныха дойду хине апутевка сыната биллер деде. Чурапчулу Хугар Харбах жеттен көхөрү программата тигин быспат көлелер. Бүгүннерге кытаанах нелегер үсет эстеяк таз же үлага кийде. Терилте үлэхите Доруобай чеген сылжарыгар төхө болгомтон уурары. Республика Иделя Колбогун Федерацията туханна хүлене контролур. Пандемиянан себестен таз дойдуларга сынняна барбатах Россия граждандарыгар билеттерин карчытын төнүндерехтере. Тустах жалга дойду премьер-министре Михаил Мишустин или баттата. Документа суруларынан барамы түбү төнүндерерге туристтер путевкаларын кулун тутар 31 күнүгер дери ылбыт болуктахтар. Санатан эттекка бойга эпидемиологическая балагыннянан мусустар 15 күнүттен бесыйын маңнайгы күнүгер дери Турцияга онна Танзанияга көтүү качактамыда. Ыйылыбыт күннерге Турцияга сынняланы 500 33-тыгынча кеге булаанна абда билинне. Мантан Тюрдын бырыгына оголоо жекерген. Джон Серге эрде үлеспит тура 30 миллиард солкобайга теңнесте. Оттон Турцияга сыры хат чактанан ыым ыйгар отпускаларын булаанна абыт Джон Сочи деки одуулахар. Маныха харам уорага көтөр путевка сыыната үрдэн тагыста. Сочи гостиницаларын ассоциациятын президентине Анна Нитягина теринен сыыны ортотунан бийгин бырыгынан ыгарабыт. Сынняна келен багалаак Джон Элбек болан сорох гостиницалар сыыналарын сүрбе, атыттар сүз бырыгынга тие үрдепиттер. Аспыт суукага саха сиригер түрдүн 9 кихи коронавируста ата. Бутугунан республика тагы сухал штаб хединнерер. Ордук элбек кихи жокускай гагарида. Ол курдук кийин куракка 33 кихи гарыга сутулунна. Оттон улустырылан көрөр боллакка алдыңы 3, Аллайыхага мене ханаласка 2-лий түген белетенне. Үйөхө билүүгө Ленскейге, Миринейге, Нерингрига, Нюрбага, Өймөкөөнгө тааттага, ус алдыңы онна чурапчыга, эби бийди кихи ковид табытын анализ түмүгө бигергетти. Экономика салата устугурбут кемигер үлени күйрдөккө. Этиндик сананы өрө тутан республикага үлө харыстабылгар тоголанмыт муусустары юстата арас терехин ыдыллар. Манна республика Иделя Колбогун Федерацията быхатчы кыттыхан үлө коллективыгар тустах сокон төхө тутухулларын контроллар. Быйылгы терехин итинен терилте салаятчылары үлөхө доробуятыгар онна чеген сылжарыгар болгомто уруктаактар. Ол иниттен сөптө хүлелир услубияны терияктаяктер, огол таксыбатын тугугар кыалыктаактар. Уюстата үлө харыстабылгар сыхын нах муннях онлайн калыбынан барар берберке ыдыллар манетеңе анал конкурс болуга. Камнас алын кемин дэхне болла эрэри онтан дальше биеха билгин бу серей камнастен олата кем бирге бедэхне тибар отон гүстелителер кытта оте чахне телителери ипылар кытта ыйтылган көрдө кана ахарат бакнологу тулу биттен этелдер олин итинне үлө тулу бүттен кемейттен кыра камнастах чондор кендерин бу вообще налогтон баскылдыртуунан прогрессивный бу налогообложениены оте тинне мехамсагам барды ридаганы бул он без брыганы эптилер олганан барын тихит это хор тибит биги атында дилар курдук вообще вообще духовка бартыгар эти бар болуктан хочоны эти бюджет улаанырыр лохан күчкөмө болот эдет. Из жылы министерстветтин бетерендерин себете түрүттөмүтө 30 сылын көрсө Россия героя Александр Рыжиков бааматын негар себепке урдулар. Итенне бедемистве бетерендерин честеятилер награда туттардылар. Үбүлөйген Аллах тирехин бу сыл сагаланыаттан буолар ол курдук аспыт ыйдарга рас партакиада турнир ытылыбыта. Аны бу неделяга бетерендер үөхө бестеак аллара бесте кайысканан кайхар десанын теридилер. Ветеранская организация Тогон Бирлаха Улбута, Терлибите, он на Улхан конференции Терлибите, Оканитен уже председатель Багарлан, то уже Улилям Бардади. Ветеранский Терлибите день той, Биги, Бу Ирхаларга, Милисия, Улилявит, Джон Мустаммыт, Убарас мероприятие Терлибите, он там Бастатан Туран, социальные харыскалы көрөбүт бебит билгилебит улаттар бүтүгөр то онна патриотическое воспитаниенан жарыктана өтүксүн он эти эдер сотрудниктер кытта наставнический билигит абыт сылбу сорук путен оннук. Мен ханалас улугар турялак ден Сергей Иван Пономарев тыгынча агыз сүз 30 сыллаакка багалай манчарыттан сахан башня туттар бута. Бу башняны тыгынча 972 сыллаакка маяга улустагы Край Өрөтөр музей тагыр көөр бүттере. Бааматын неги саңардыганан үп комуяр телемарафону муусустар 10 агыз күнүгер саха телевидениетин эфиригер ыдыктара.
Иван Николаевич Пономарев отчетовы кеміне бай сиски хете. Ол сағана бұрду қортуасқа ғытнан аммаңнай кені жарқтана сағалабда. Степной думаны салайбыт кеге бұғытнан білдер. Тығынчағы сүз отут сыллаққа история керегелерінен 5 күнігер сүрбі 5 масуғын мұнен. Үсі тәстәк башынына туттар бұта. Бастықы онына 2 сәтәхі 4 мұндықтақ, онтын үхі сәтәхі шатровай бұғылақ. Учонайдар сабағалағынларынан отчетовы кеміне бар жокускай острогу гармай гыннатан оңғылыбыт болуын сөпкен бігергетелілер. Крепес күрдік болар, білі башына, оборонительное сооружение. Тоғай жетақ бөтінен тағамы жектетті бүкен еқі чолғандыры олар. Тұн үшін тақы бойынса ден атырар. Бұл бойыныз 6-10 ағыз бойынса лақ, аны 9-ті ден білі төгірікчі бар. Бұл башына білі ағыз елге тұр бұта, ол еген қарғылы жандар төгірікчі тандар қақалындық тақтыр, чолған бұғынан ұтыландыр. Бұл бастық әті 6-6-та, олады 36 квадратный метр болар. Қомайоғы ең табы көкірігі күрдік тұруға барты тәсті тұрар, мұстады ген мүлтіғы Тыгынча 972 сыллаққа Туруялақ сириттен улус кенігер маяға көхірін келдерін, тыгынча 973 сыллаққа таңан тұрораллар. Бұй елерің ортан келбіт памытник күн бүгін тұрға мөлттен, мастара мәғірін қарбақ тұрғдақ болан тұрар. Памытнигі ұрқы чөлің көстетігер түхірігі, мұз ұстар 10 ағыз күнігер Саха Националіне көрдірір ихтінер кампания ханалығыр үпқымы юға телемарфоны тұллыға. Основной жаққады сүрін чертеж атыр бұд бір келеті бұд Александра Половникап тен, ол Александра Половникап тұғынан чертежінен таңылан оңғылықтақ саңат. Абысаңғыда. Мен ғасып ұлғын ұлықты ақтыра, республика ұлғын ұлықты ақтыра, манына бәйіғат қылатқытын келдерін ден ұңырабыд. История оны культуран памандиктарын чөлігер түхірі ақсиятын Ильдархан Асей Николаев 2019 сыллаққы көңілі әбді. Ол кемтен ұла отуттан тақса арас үйе бейектері чөлігер түхірілі біттірі. Гүлнара Мосова, Сақа телевидениеті, мен ғаңылас. Шурапшылығын қытанақ нәхілегер бастықы тас тұту жәндейді. Өрілі ақтығынға бігеге ұстар бөліқ бұтғыл жыттады. Чурапчылығын қытанақ нәхілегер үсет әстіғ 16 квартирала саңат аздия қарбақ жеттен көхі программатынан тұтылын кейді. Нәхілегі бұ аң бастықы тас тұту болан саңа деліметтерері болбаққа бүттін нәхілег өріде болы. Бұ жеттен ұратыта ден, атын нәхілег делеріттен ұратыта ден бұ жеға бәйті тұғынан насосына станциялақ. Мәнне пожарный емкость 7-5 куптақ, 2 пожарный емкостақ, 105 куптақ. Ты сергер маннык бары түнен қатчылылар де ордук ағам састақ жонға үз бүгерулер. Ама манна кеу болан сергер түгі бәр бор мұсла балаңы түрі әуі кеуін. Онтам жен раха лоқпын бұ. Анығылы тұтулақ, тору қатчылылақ, таас жеға ты сергер түміктер бол бұптан ұлғанлық өрәмін астынабын. Манна прогресс қатчықтамыт әпетінстек терілді қылғас кемігер қатчықты балақты күлелен тұтуыны білерді. Терілді республикаға бұ 38 объегін үләғі келдерді. Ата білейін бұ переселене программатын әті болаққа намыңа. Второй қымыстаққа бұ 5 егер бітіректі әпіт бірдені. Оты егер қатырқы бітіректі әпіт бірдені. Қамағаттыға сағылықты әпіт бірдені. Первой қымыстаққа намыңа бүгін. Бірде сұвайетін, бастығы сұвайетін түйірді бейт. Өсі бұйыл 200 сұвайетін түйірікті әпіт бастығы ғымыстаққа. Бұл қарбақ жеттен көйі программаты кер, еті құды күлелі еді бұд. Чүріпчіл ұғығар қарбақ жеттен көйі программаты кәкке сылларға сетейілі әкті күлелен, республикаға әрі болбаққа ұғы келін регионығар күтті бастың көрдерулі Өсі төлеуге кейлері көтілілер оны күндалға, бұйылғы ғылаққа. Бұ құрдық Джон Сәрге лоғын чәпкетерге тұғыламыд федеріні программалар олыққа кейрен тұы сирі күнтен күн үйінер сайдар. Анны Сименова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүріпчі, Қытанақ. Үйе білі ұлығығар бағартан сәріқтәк болу неделеті баратурар. Ол түрі өтінен бұсылға бағарық саны әлбәбеті болар. Неделі ұстата бағарыны әтірі әтіліхеттері терілттелерге сылджан, нәхіленіңе тақсан бағартан сәріқтәк болу тұғынан ихетіндері оңырдылар. Маны сәрге бұруа тақсытын әрдеттен сәрітерге ұтықыттық сұғыға тұттылар
үйдөтүүлетин ыттылар. Оттон оголоргана нурухуй конкурга билдирилбите. Манна олус элбехуле кидде. Аспыт сылгатерилбит муниципальны баарына часүлеттере эмие туура турбакка, оңхой, кырыкый, кенти коскулаларыгар онна элбек кайыскалах кийиндерге эвакуация үлетин ыттылар. Бахарны эппекке эппеттабакына тутталар, оңстоллар, онтойдырмалы быйылгы бүлі қалантымны итегер, дәл бі оттулдан пастаянна, ити оттулдан турбуп, итегер астерен оттулдан тұраннан, ити бахарны тоқтырынан, изнан, оқтырынан, барыча оқтырынан умайдылар, оқтырынан. Наука, культура, искусство, онна спорт, эгетигар таланна, хоголору көрдүр, булар уверахтэхн экспедицията, кебеай онна горны улустаргар улелеете. Сейли, келер сюжетка көрін. Көңгі өрес олын баттаға яннан күні сікке хағына кәбәйіл оғын кейін бәхелегер, саңғарғы тиебетігер 19 кәхілақ үлілейд бұлығы кәбәйілер тәрәйін нақты көрістілер. Истің үхіра көрсуі кәндеттен әрдеттен бұланынан мұджағылар тоғы ұра ұйтылығысынан бардылар, математикаға, физикаға, английскай тылға контролына үлілер, мастер-класстар, оғылы рәттерін сейіндерін, бұлчыңдарын тұрғытығылар, ғыту нормаларын тұтығылар, спортқа табарысы көрсуілер болу саласылар. Олық доктор, ол егер оғылыр, ұчуталылар, спорт осқолы рәйттері таланына оғылыры көрдіңіз экспедициялы өтін бейірілерін білдеділі. Мне понравился вылезшілік. Мне больше на скакалке прыгать. Маңнагы практика сақайырға сағаламыда Шурдах, Юлях, Дианулун, он нам тон, Шурдах, Эскилях, проект, Тюхеригар, Неалектор Г, Джордах, Таланах, Иниклях, Ричатар, Булан Тахар. Былыргы бай историялах, кәбәйіне хелегер, физкультура вонна спорт, өрі тұтылылар. Айылхаға жоғас, қоты хері лоқты ақтыру, оғыны чаты етіге тахаралақты көлелейлер. Оғылыр өй сана әттейін өттінен сайдарға бағалара ұлақан. Тұсту ден бағам ба? Мен бағам тұсту. Қанда ана бар, қапын тұстыны. Мен әкір бұл ақтыра деймін. Ол етір бігі бақпер бақын көлекпіп тұлақан. Онна ұрты ұшқолы үйінен үтінді бәйлірі мен экология деген әбей өріқтәрін тәлікті бә. Экспедиция үлілей білігі оғылыр сайдығыларын сихілі сенчиян көрді хетті таланынар бағылыр Бағылай Пасиэльскай Саха телевизиеті Декуыскай кәбәйі. Күніскі сонымыт етеннік, чеген чәбдік сылжың ханығыз кефирге көрсек қадері.